Kutiko urang ka dimasuakan ka narako dek Allah Taala, "Laqad zara'na jahannama katsiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun," bagi mereka hati, "la yafqahuna biha. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am." Ko kareh Quran bapak. "Bal hum adal." Apo sawak iko? Eh, nekan. Kecek Tuhan. Hoi. Ama saja. Katialah mangayo tu, Roy. Asiang je dek kanakan ko pulo. Allah ya, kecek Tuhan dalam Quran ko nak karang Muhammad. Ado Quran mangatokan, "Laqad zara'na jahannama katsiran minal jinni wal insi." Aku padekan narako, aku padekan dengan manusia dan jin. Siapa dia? Lahum qulubun, nyo lai baati, tapi ati ko ndak pernah dipagunokan untuak manganal Allah. Aku urang itu. Nyo lai ado ati. Awak lai ado ati. Nah, kan ado ati kan? Ha, pokoknyo sasakali kan bayang, sakali lah, awak mudo lai. Lahum a'yunun, mereka lai bamato, lai. Tapi mato e ndak dipaguno ne untuak maliek kebesaran la ilaha. Sudah tu lahum azanun, mereka punya telinga, tapi talingo e ndak dipaguno ne untuak mandanga Quran, mandanga pedoman, mandanga patunjuak dari la ilaha. Bahayo, Bapak Ibu. Mato lai gadang nan ciulak, tapi ndak dicaliak apo-apo e. Talingo lai gadang. Mato talingo anu, uncuang, ati lai ado, tapi ndak untuak manganal Allah. Kecek Tuhan, "Bal ulaika kal an'am." Baso kampuang siko e, mereka ini samo jo jawi. Ko yo babahayo ko urang. "Bal hum adal," bahkan labiah parah daripado binatang ternak, kato Allah. "Ulaika humul ghafilun." Urang ko urang nan sangaik rugi, Bapak Ibu. Cubo kito paratian iduik di ateh dunia. Kalau ambo caliak maaf-maaf untuak katigo kali, ampek kali ambo sabuik siko, ye. Kalau iko bantuak e urang siko, mambuek ndak ka lamo gai iduik ni ko. Untuak e, maaf, maaf. Kullu nafsin zaikatul, lo lihat, kullu nafsin zaikatul, seluruh yang bernyawa pasti mati. Maaf, maaf. Manga jo jawab? Manga? Labiah 20. 20 labiah. Kalau lah 70 tu, umua patuih lah mati nyo tu. Baa kalau mati tu, tangkau. Tapi bara umua? 63, malah 70 lah labiah 3 tahun. Lah mujua malam, ah. Suan-suan lah, leh. Iyo, suan-suan mukasuik apo tu? Suan-suan mukasuik siap-siap lah. Kok nan mananam datang mambubuik, kok nan mampunyo datang manjapuik. Ah, ko mah siko kiro incu. Incu lah ampiak 50 jo. Itu 50 ni, 20 ni mah. 70 tambah 20, 30 tambah 30. Lah ampiak incu. Kadang ndak dapek dah tu angko, ndak ado tuo doh, Bapak Ibu, ndak, kadang nan mudo ko dulu maningga. Si anu lah 80 ndak maningga, oh, ndak di ma jo doh, balantak jo Honda, 25 baru lu babini galeh, mati eh. Bini alun doh mati lah. Mangalah namonyo mati sakali. Ambo, Bapak Ibu, kalau masalah jo jalan ko, Bapak Ibu, tu ari ko nan siang, basalisiah jo oto puso nan babaa, Bapak Ibu. Ko patang ko diantak dek oto puso di kasan ciek mati. Diantak puso je mati. Ambo basalisiah tiok ari jo puso. Kan ndak, Bapak? Yo basalisiah tu beda angko. Iyo beda basalisiah jo diantak oto. Lah, Bapak liek. Kalau waktu kito tingga sadikit lagi, Bapak Ibu, yo. Kalau 70 umua kini 50, tingga 20 ari nyo. Tahun, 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 19 tahun, tingga satahun. Bulan, bulan, 11 bulan, tingga sabulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang. Jan cubo urang mati, awak mati lo, Bapak Ibu. Ni kan banyak tu, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak. Ah, mati, eh. Kacau paja. Manga awak, ah, mati. Urang mati, mati lo, eh. Manga namo, eh? Urang lah puaso, lah solat, lah zakat, lah haji, lah umrah, lah ibadah, mati biaso. Kok ndak sabagian lah, puaso indak, sumbayang indak, tarawih indak, dek corona indak. Tak ado jalan, ayo mati, eh. Diunggah di Facebook, "Innalillahi raji'un, lah bapulang ka rahmatullah." Maamin, amin, amin, amin. Maamin urang banyak. Eh, kalau urang maningga diunggah di Facebook lai. Maamin urang dek. Amin, amin je banyak. Wah. Mujua lah urang siang mati. Maamin urang banyak deh. Tu baa ko tu zaman lo kini, Tuangku. Maamin tu supayo nyo husnil khatimah, Tuangku. Ayo dah, oke, dak apa-apa. Nah, jadi semuanya kaum muslimin nan ado mandanga kaji malam kini, pastikan kito jan dirusak puaso. Jo tadi tu, jo gun, "Wala yaghtab ba'dukum ala ba'din." Nyo nan dipagunjiang ko ngan akek awak aja. Pangampuang awak, kondak minantu awak. Minantu tibo mangkuik lapek 10. Ha, ko bulan puaso, ko karajo. Lai lapiak manga manta-anta bana. Ndak ado, Ma. Ndak ado doh, Ma. Sangeneknyo dibuek lapek 10 sagadang tungkahan dek minantu awak. Sahinggo lapek 10 tadi 18 buah, panuah Rusia tigo deh, wah. Tangguang sanang ati mintuo. Bukak lapek dikiro ndak ado bainti doh. Sasek masuak. Ado balabih inti labih. Kiro tingga sakaruih lah ditungkuih dek pajanyo. Ndak takana itu nan tamasuak. Dibukak itu bana dek mintuo ibuik kampuang. Minantu ndak baparasaan. Kecek ndak pernah si makan lapek awak ko lah. Lapek ndak bainti dek dia. Oi, ndeh. Oi, la ilaha illallah. Minantu awak lah bayia maanta 10 lapek, syukuri je lah. Jadi, tu lah bapiak palo poso tu. Pai tangah, ade paniang, ba minantu dengan tibo tiko tadi. Tu ba lapek je, sakarang lutuang lapek kau. Tapi ndak bainti. Ko, tanyo je ko, terus terang aja tau ko ya. Badoso tau ko. Cubolah, Bapak Ibu. Doso tu bilo urang nan nomor tigo tu dikecek ndak sanang ati tu doso tu. Nyo jaleh lupo, atau lapek tu amba, atau ndak pakai kacang dalam e, atau sagalo macam. Dikecekan aik lapek ko ka kawan awak. Kiro-kiro Bapak Ibu ati minantu awak sanang apo sakik? Ah, tu nan dosonyo tu. Minantu dah kan tu? Kiro dah agiah piti 20 ribu dek minantu. Ibu rumah Aceh kena. Ma piti ang tadi, Yuang? Ko ma tu bali es cendol tadi nya. Caliak. 20 ang dek agiah duang piti nya. Ayam tigo ikua dibawa tadi tu. Mambuang ampek, lapek 10 sarang tungkahan 40 buah. 20 ang dek agiah piti, ndak dapek perasaan luan duang komparen tu. Astagfirullahal. Kalau iko model e, Bapak Ibu, baliak batimbakan dai minantu nan maanta tadi tu abih lo pahalo puaso e, dan mintuo nan mampakecekan minantu e tadi juo abih pahalo puaso. Jadi kalau model ko baa caro kalau iko? Kalau model ko caro e, Bapak Ibu, niat abih sambah indak.